Cas los lub tais thiab hu. Twb tsis haus kua ces tais lawm. Los peb cov pas peb pab os. Nyob zoo na, hnub no npawg Xav Kaus thiab npawg Vam Ntsheeb yuav sib xeem noj mij na. Yog tias twg xub noj tas twg tau qhov vaj tshab uas loj tshaj plaws no na, lub liam kub no na. Npaj siab saib na, seb noj lom zem npaum li cas na. Twb rau kiag lawm na, npaj siab na, saib seb twg yuav yeej na. Yog leej twg xub noj txog qhov no tau cov nyiaj no na. Kom pov ncej muag mas, tag tau kom pov lub ncej muag mas, tas noj ces koj hu tais xwb. Ua dab tuaj lawm. Cas lub tais thiab hu. Kwv nyiam xwb yom. Twb tsis haus kua ces tais lawm. Los peb cov pas peb pab os. Yog poob rub no. Nws mam lawv os. Tes tes koj muab noj tas poob poob rub no. Noj kuv yus pub txeej. Os, tais lawm na. Ne, yog noj tais lawm. Tes tes qe tsis laib, yog tais lawm. Tes qe lawm noj tas ne.